Hello, tomar selo ki bekkunore ju ju patturu turu gojangor arokko nuo video-t hejan ago. Aja gorong gauli bekkune gom ago. Te Biju do bej deri nei, Biju ejong ejong oye. Bijubore target gurine ikkine nuo nuo music video ejana arambo oye YouTube channel-ot. Okay. Te ecche ikko music video reaction dibatte jangor, je music video bo nangan olode Obeni. Thik age? Te se music video bo tumi hoytoba seyo, music video bo ecche de Green Quiver Music YouTube channel-ottun. Okay, te tumi jodi se no thale sibe hamakkai se ecche goi gom lagibo. Okay, te ganno iyot ekkana sigon ekkan tarar hi hobo, gannore arokka dol guribatte iyot ekkana natok ba natika Bangla hoda gele ekkan anyon. Thik age, je natokko ba ekka dhong no gurile, ekka jodi fajalami no guri, ekkana natok no gurile ajole no jome. Thik age? Te ei music video bot ekkana se jinissan anyon, te senotte ganno arokka dol oye, aro sebar moto oye. Te hojpana selot bad bagi tara dance ho ba onnanno obinoy tobinoy ho, siyani alada jinis. Gayokir henyan oye ba tara videography henyan oye, he, tarar ornament sidikken elo, tara makeup sidikken elo, ba tarar je, tara location ani hidikken elo, siyani pore hoda. Hintu apadoto ganno bidire je sigon guri ekkan obinoy age, ekkan natok age, se iyan olode ei gannor mul akorsonan. Ajole siyan no thedo mottun mone hoide ganno dol no gulon. Thik age? Te hojpana selot hoda no barene jei sale se music-ko suni Obeni. Okay, te music video bo mui dilung. Green Quiver Music. Accha. Hoi. Yolo tor. Hey, hey. Hey. Oi, hi oye tor? Hitto dumorot tui? O, picche sade. Sang? Hissu pacche nai, sandal mela dada. Oi, honna iya diye de, sego de. Je, ai. Oi. Te, iyot to, iyot guri so. Te age juliye goi. Ta gaburittun te sandal mela iye te haduj. Daba daba ecche ta somajje bo idu hoi delli, bile sandal mela te te sade, ekkan hiju bacche nahi. Te selode hissu nei, te sajeyon dijone. Ja hok, se poredi ekka sei. Baccha, penno pin. O, accha. Iyot hintu penno galo pakat thoye, te sibe pinette. Hono hoda obo ni bhai? Te ei jalo, pen pinine. Accha, degi dello. Accha. Tara dijon. Ude. Bari dojje, bap re bap. Dibo de. Tar mane siyo tani nejalloi. Bej golle dibo de. Jei jei bai, hobor dor dibo. Wah, bhai. Oh, nice. Okay. Na, ei dance-an dol. Buji buji guri. Accha. Fele di. Are, ei no dilo. Hojpana selot ganno sunila. Ekkana guri je intro an, ganno asole gayokiyan gana style an dol oye. Ar ganno giyede iyot, ganno, song Obeni, singer ode Bihit Chakma and Trimen Dewan, tara dijone ganno geyon. Te asole ganan starting an hintu dol oye, thik age? Starting an mottun monot pojje ekkana softly ganno geye ebong clear voice so. Okay. Te iyot jara obhinoy gojjon, tara casting-ot agonde Dikenjen and Tonaya, Dipen and Pori. Bhai, mane nangani hoyto mor uchcharonan thik nw or, mui hoi nw janongor. Thik age? Te jai hok, ganno je starting dol oye ebong tara location mottun bari gom lage, niribili gramo poribesh. Thik age? Je. Ganjani age, oh, darun. Mon Monor suge ekkana adi jana, huji huji alabon berana. Thik age? Hi banadon? Acha, hi buddhi niye mela? Ui, dilo mela. Hi mela dilo siyan? O, hoi de te tare. Bojo, bejal gorode milegunore. Acha. Oh. No sunibo. Joto degotte lage. Oi, hedi hobo nai mone. Okay. Te itara honna, itara hi gayok? Mui asole no sinong, sorry. Tara singer nahi gojjel he jebak koi. Okay. Te hojpana selo, iyo gano sej oi. Te iyot buja gelo de, dibe nayok ebong dibe nayika. Tara hintu jehetu singer duijon, te sekhetre buja jatte tara dijone hintu, orthat dibe nayika, tara dujone, nayok loi tara asole relation siyot, thik age? Mane obeni siyan ekkan aja gorette, darat gorette je obeni, asole tar obeni, mor obeni, siyot dijone tara asole hero heroine iyot, mane ekjon noi. Te iyot to ganor je jinissan gom lagibar hoda ekka hulledi hoyong, iyot natokkan dol oye, tarar pajalamiyan dol oye, ar je ei je, hi hobo, solasoliyan dol oye. Hoytoba tarar age porichoy elo, he, ba nuo gurinei tara prostab, propose gorer je mui tore hojpang, he, tui mor obeni, mono hodani, iyot, hobeni, to hane hane mo mono hodani hobeni. Hintu hoytoba poredi se hodani abar nayikabo buji jeyegoi, tara dijone song song gurinei hi hoide miljul oilo. Te iyot ekkan dol interesting hoda olode tarar ekko somare di somar, di somajjer tarar olode lange lange pei gelakkoi uju hoda. Te hojpana selok ei ganno bej deri noi ecche, ecche 26 March-ot ecche, te mui reaction dongor, ekdin olo, mui mone mone sangotte ajole manuchunor reaction hi ei ganno ugure mui Facebook-ot dekkong, ei ganno ajole jothesto, ei ganno ajole bari share oye Facebook-ot, te silunge gom pelung mui, tarar obinoy gom oye, ar gana style-ano gom oye, hub softly, clear vocal ebong sweet. Okay, te iyot mileunor, tarar eto, iyot hi hobo, dress-ani eto mane jakjomok ba eto dami jinis no oleyo ba jikjak no oleyo, te uju uju je dress-ani age se dress-ani loi gom lakke. Te pinon, last-endi pinon hadi dress-ani loi tarare gom lakke, hintu pinon hadi dress-ani mottun mone hoide ei ai, sikken hono dilo, anustanik bhabe ba sikken hono formal gurinei tara pinnon siyan noi, just uju uju guri pininei ekkan simple jinissan anyon, mottun gom lakke. Jemon olode jirikken olode nayokkun tara dress-ani loi bej guri iyot aro akorsoniyo oye, hodo gele nayokke te pant-no pininei jeye, age te ganjani pini mone hoi guru soran nahi gorer, te daba daba jene pant-no pininei mileunno idu jeye hocche baja. Okay, te overall milinei ajole ganno dol oye, location-ani dol oye, hara suri gojjon, hara suri location-ani do haje bekkan song jaga, sade dol lage. Ar iyot hoyekdin agedi mone hoi tara shooting an gojjon, jehetu ebo song mui degongotte iyot hi hoide, hi hoide siyani sojjo het age, sojjo hedo sere sere tara ei music video gojjon ebong Singaparot most probably. Okay, te hojpana selok bekkani milinei mottun gom lakke, te ajole sebar moto oye, sunibar moto oye. Te tumi selok video bo sejon de lungi lungi. Te tomar jodi hono suggestion thai, tumi more suggest guri pariba. Hon music video mui aro reaction di parong. Te jodi sikken thale comment guri janiyo. Ar henyan lagile siyen comment guri janiyo. Thik age? Ar sejendi do je hoda hong, mo channel nuo ole. Ar ebo song jodi subscribe guri no thale hamakkai subscribe guriba. Okay? Te dega obo next notun video. Bekkunore juju.